arkadaşlar. Bugün sizlerle birisini arayıp sizle konuşacağız. Sesini görmeniz gerekiyor. Hemen arayalım. Ha, zaten aradı. Kanka. Heh. Sesini değiştir. Çekiyorsun değil mi? Çekiyorum kanka. YouTube'a atacağım mı? Atarım herhalde. Senin o benim şeyi kanala at hadi. 3, 2. Abi kaynana. Ne yaptın? Kaynana. Ne yaptın? O sesi senin sesine veriyor. Ben 30 yaşındayım lan. 30 yaşındasın lan. Hatta 29. 29. Hepinizi döverim. Hepinizi pek şovlarım. Hah, velet oldu küçük. Baby, baby. Benim kullanımlarım var. Oğlum sesin yankı yapıyor lan. Allah kahretsin. Ben bir karıyım. Kırı. Oh. Oha. Oh. Bok bile var lan, bok sesi. Dur bakayım. Bak sesi. Şurasıymış. Hayır, kapat oğlum, kapat. Başka bir şey yap. Bok gibi değil mi? Evet. Hayır abi, kapat bunu, kapat. Başka bir şey yap. Başka bir şey yap. Ana. What the fuck? Bu nasıl görüyor? Böyle geliyor oğlum sesi. Neyse. Bugün de böyle arkadaşlar. Size böyle bir malı tanıttım. Böyle mutasyon geçiriyor arkadaşlar. Cloudfish kullanıyor işte. Beni kandırıyor. Mutasyon geçiriyor şu an. Konuşsana. Böyle mutasyon geçiriyor arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız Gökdenizin kanalını aşağıda vereceğim. Küçük velet oldu. Küçük velet. Daha küçük velet oldu beyler. Hadi neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah.